Hello, tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi Governor in janhi a chu Meitei government ho leader jat chom chom hi ana kou khom in, hitia chu ana kimupi in thulhuhna jat chom chom ho jong ana nei uve ti jong hi mu ahin, Chief Secretary in jong thuphonna tampi ana nei in, Meitei gamsunga kivaihop dan ho jong hi, thil ijat ham khat hi report ho jong ana bol e ti ho jong hi mu ahin, hiche chungchang ho hin sei diu ahin, Governor le Meitei government in itobang kihoulhahna anei u ham, ahilouva ahile boi hung kipatna patna tuni chan geiya FIR kibol hi dimset jeng ahitan, hiche FIR kibol ho jong hi NIA le Central Government kitho a hi, aban bana hi CBI ho toh hin matdoh theina dinga hi tohgon anei jing uve ti ho jong hi mu ahin, janlhah thilsoh ho jong chu ahet diu ahin, hiche keu chu ahipon, Meitei lang ho hi, tua hi eiho lang hi iga sei ahile, mi amatdoh ho hi Meitei lang toh ihisap ma ahile, alhom alhom nalai ahi. Ajeh chu amaho langa hi thal gudoh jong dimset, thil phalou bol a, amaho le amaho kikah jenga jong hi thil tampi ana bolse jong hi um a, amaho le amaho ana kithat jong hi tampi amaho case a jong hi um ahin. Hiche chungchang ho hi tua hi CBI le NIA in nasatah a kholna anei uvin, mi 40 val lang hi, amaho lang seh seh mi 40 val lang hi amatdoh u ahitai ti ho jong hi mu ahin, tua jong hi eiho thinglhang ho chan geiya hi, Central Force ho hung lut nauva, hitia chu aban bana hi eiho gamsunga FIR ana kibol ho, ahilouva ahile report kipe ho hi aban bana matdohna dinga hi tohgon anei jing uve ti jong hi mu ahin, hijeh a chu tuni a hi Meitei gamsung jong hin sei utin, eiho gamsung jong hin sei utin, itobang thil lhung hitam, hiche ho a kona iti ikiven diu ham ti ho jong hi ana sei u hitin, tu masang, kum khat masang lang tile hen, 2023 laiya patna chu ana kisei ahitan, inam sepai u hihen, VV ho hin milham hijongle thil ibolna ho hi kapdoh pou te, amaho lang ikapdoh nom ule kapdoh u hitin, ibol phatnau hihen, ibolsetnau hijongle thalpuma lim kikap, ahiloule Meitei ho iga kapna ho video ho hi mo thethang pou te, phat khat le ichung uva thu hung kitan ding ahi tia jong kana seisa ahin, ahinla koiman ina nahsah pouvin, apetpetna hung lhung ding dana igel uvin, apetpetna hung kimatdoh lou jeh a chu koi chapa kikicha ding ham tia ana bol teitei ho chu tua hi NIA in aban bana hi ahin khol u ahitan, hijeh a chu ahithei ahile kanam mite ho hiche ho a ikichih thei diu, tua jong hi itiham khatna phone call ho vela jong hi thu imo seisei lou diu, ajeh chu amahon jong aginmo ho, suspect abol ho, ahilouva ahile, hichepa phone hi kitep hen lang hile, thil athusei ho ijat ham khat kimandoh thei inte tia hi tohgon anei u ahin, hijeh a chu, tu le tu a hi i phone ho, phone call ho a jong hi ideidei sei a, ahilouva ahile totnopna pouva ajat jat ahilou ding pipi sei ho jong hi ibol lou diu ahi ti pa chu iga sei beu hintin, tuhin i topic uva nalut leu hen. Hiche vai ga ve leu chun Manipur Governor toh, state na government langa aluboh ho ijat ham khat hi ana toukhom uva, displaced person ti chu IDP ho chungchang ho jong hi seikhomna ana nei uve ti ho jong mu ahin, hiche hi janhi a toukhomna ana neinau ahin, hiche janhi a ana toukhomnauva Governor pa le Chief Secretary ho ahilouva ahile Deputy Commissioner ti ho, hiche ho hi eiho gamsunga um talou ahin, amaho gamsunga, amaho district sunga leader jat chom chom toh hin toukhomna ana nei uva. Hiche toukhomna ana neinauva Chief Secretary Prashant in ana seina a chu ahile, tu le tu a hi displaced person ho hi three phase ti chu phase thuma kibol ding. Hiche chu July lha phase one hi ding, October lha hi second phase hi ding, December hi third phase hi ding. Hiche ho a hi in ho kisahpeh ding, refugee camp a um ho hi aboncha kisubei ding, hiche in kisahna ho a chu kichonlut ding ahi, tia jong hi tohgon anei uvin. Hiche tohgon ho hi phaisung chou, Meitei ho chenna seh seh ahipon, phaisung valley hihen hill hijongle, tichu thinglhang hijongle, hiche ho a tu le tu a houin toupha, ahilouleh school toupha, community hall toupha a man thei a um talou, hiche ho sese hi chondohna ding tohgon ho jong hi seilhahna ana nei uve ti ahin, hichea Chief Secretary pa in ana seibe na a chu ahile, relief camp hi 300 tobang kisah be nalai ding ahi ti ahi. Phaisung hihen, thinglhang hijongle, hitia chu 300 tobang hi kisah be ding. Hichea hi mi 57,000 chondoh theina dinga hi tohgon kinei ding ahi ti pa hi phondohna ana nei ti jong hi mu ahin, aman aseibe na a chu mi ijat ham khat hi ana kichondoh a, mi ijat ham khat akichondoh jouva jong hi 62,000 lang hi ana um nalai ahin, ahinla tua hi alhom jep tan 57,000 bou ahitan, hijeh a chu hiche ho hi phase thum a kibol ding, phase 1 a ijat ham khat kichondoh ding, phase 2 a hi atamjo kichondoh ta ding, phase 3 a vang hi abona kichondoh ding ahitai ti ho jong hi tohgon anei uve ti ho jong hi mu ahin. Chule hiche relief camp sempeh a chondoh keu hilouvin, ama ama chenna a ganung chensah ding chungchang ho jong hi seikhomna ana nei uvin. Hichea aseikhomna uva hi ahile, amahon asei dungjui uva hi 3.03 lakhs pe ding ti chu 3,03,000 pe a, family khat na chu 3,03,000 pe a, hitia chu achenna mun ho uva chu abanbana nung chensah kit ding tohgon ho hi anei uve ti ahin. Ahinla mi khenkhat chu hiche achenna mun uva ganung chensah chu hahsa ahi. Nge injo a iga sei u relief camp sempeh ding, hichea chonlut ding ti ho chu alhangpi a sei dinga chu Tengnoupal District, Churachandpur District, aban le Kangpokpi District a Meitei ho hi nunglut theilou ahi. Hijeh a chu anunglut theilou jeh uva chu hiche ho se umna ding chu in sahpeh ding. Anung, hiche periphery ti chu thinglhang le phaicham china cheng ho vang hi a in a nung chenlut sah ding. Hiche dungjuia chu sum hijat hi pe ding ti ahin. Asum pehna chungchang a jong hi nasatah a kiboi uvin. Ajeh chu Central Government in aseina a chu 3.3 pe ding ti ahin. Ahinla amaho government, Meitei government in aseina a chu 75,000 pe ding ti a hi tohgon anei kit u ahin. Ahile hiche kah a chu ga hisap leu hen, ijat chu Central Government in corrupt aboldoh kit ham? Hiche chu ahin, amasapen a Central Government in ana seina a chu ahile, kacha in ho ti chu in meimei ho hi 5 lakh pe ding, building nei ho chu 7 lakh pe ding ti hi ahin, i building nei a ana kisuhset peh ho chu 7 lakh, in meimei nei a ana kisuhset peh a, athil alo imacha ladoh lou chu 5 lakh pe ding ti ahin, ahinla tua hi Centre jong ahung nem kit tan, 3 lakh le 0.3 lakhs pe ding family khat na. Hichea hi family ijat um jongle, mi lhom hen lang tam jongle hitia chu pe ding ti hi amaho tohgon ahi kit tan, ahinla hiche chunga hi Meitei government hin 75,000 bou pe dinga hi tohgon anei kit uve ti ahin. 75,000 chu tulai dinga chu i anchang, i me ding, i manchah ding bou, i manchah ding um le bel kichoh jongle hijat sanga tamjo kiseng ahitan. A paisa value umlou dan chu na. Hiti chu ahin. Ahinla tu le tu a hi amaho sung jong nasatah a boi u ahi. Centre in masanga 5 lakh nati uvin, tua 3 lakh nati kit uvin. Ahile state government in 75,000 bou ati kit uve ti ahi. Mipi nasatah a kiphinna nei u ta chu tua hi. Eiho langa chu i phatna khat u chu hiche ho kiseidoh lou ahin. Hiche ho hi eiho nam sunga chu gingdoh nailou ahin, hijeh a chu imacha kisei nailou ahin. Ahinla eiho sunga vang hi Pathen houte hi dungjui uva chu central government in hijat pe ding ahi, hijat namu diu ahi ti chu ihin pe diu jong hi katahsan in, amaho gam sunga vang hi nasatah a boina achang uvin, tu le tu a jong hi settle um theilou ho, agamsunga ganung chensah theilou ho dinga jong hi tohgon nasatah a hitia chu kihoulhahna ana nei uve ti pa chu het theina diuva iga sei u ahin, chule Meitei ho hin tuletu a hi gal hi i ati le akisuboi thei dem tia jong hi panmun ala jing uve ti jong hi mu ahi. Ajeh chu janhi lah a jong chu social media jat chom chom a hi ajat jat hi thu ana thethang uva, lou bol ho hi Kuki hon thal a ahin kap kit tauve. Hiche lang lhanga hi nasatah a farmer ti chu lou lhou ho gentheina hahsatna atoh tauve. Thal hijat, chang hijat pi ahin lhadoh tauve ti ho chan gei hi ana thethang uva ahile, hichea hi amun a hi police hon ana del uvin, hoilai lai mun ham akisuhkhahna ho, Yaingangpokpi Police Station a kona, ahilou vaile mun chom chom a Sagolmang Police Station a kona confirmation hung kilah go a hung lhei uva ahile, imacha hiche tobang thilsoh chu ana um poi. Hijeh a chu police ho alunghang uvin, police hon jong press release ana bol uvin, ahithei ahile hiche tobang thudihlou, ahilou vaile unverified ti chu thu hetchen lou ho hi mo suhthang thang talou ding ahi tia jong hi amaho sunga gihna ana kibol uve ti jong hi mu ahin. Eihon ana kihepha lou chu, ajeh chu eihon hiche ho gasuhboina ding jong kigong lou chu mo a, buffer zone hinkho kal a igamsunga hung lut ho bou chu ana kitin thu ahin, ahinla tua hi amaho hin hiche Yaingangpokpi lang ahilou ahile Sagolmang langa eiho umna ahetdoh nom jeh uva hiche tobang tohgon abol u ham, ahilou vaile police le central force ho hi kitho hen lang, Yaingangpokpi kom lah a eimi kho ho hi operation gabol u hen lang, Sagolmang kom lah a eimi kho um ho hi operation gabol u hen lang, gamandoh u hen lang, Kuki thingnoi ho ahilou le Kuki VV ho check theina ding, matdoh theina dinga tohgon abol u ham ti jong hi seithei ahipoi. Hijeh a chu kanam mite ho ikichih thei u angaiyin, Meitei ho hin propaganda jat chom chom hi abol uvin, eiho gamsunga central force sot lutna ding le central force panlah theina dinga hi tohgon anei jing uve ti pa chu ihet theina diuva tunia ihin seidoh u ahin, chule ichenkhompiu Milong ho hin Naga kahi tia kisei ho hin tua jong hi Tiger Road ahilou vaile German Road kiti ho hi nasatah a oppose abol uvin, aban le hiche keu chu hilouvin SoO camp relocate kibolna ding ho jong hi ajat jat in hitia chu thu asei uvin, dodalna nasatah a abol uve ti ahin. Hiche chungchanga jong hi amasa jong video Kuki channel langa kana seina a chu kana sei tan, hiche chu ivet lou vaile ana nung vet leu hen, ipi bola tu chunga SoO ho hin camp suhlhom ding, relocate bol ding ti ho hi nopna apeh thei u ham, kidang ahi tia lunggel nei ho chun hiche video chu ana ve leu chun nahet them diu ahi. Ajeh chu inam lamkai hon eiho a dinga thil phalou chu accept bol deh lou ahi. Amaho jong eiho dinga nasatah a panla ahiuve ti pa hi ihet themna diuva isei u ahin. Tu le tu a hi ichenkhompi ho jong hi nasatah a engse ahiuve. Kuki chaten UT ahin mu jeng diu, ahilou vaile separate administration ahin nei jeng diu, eiho kum ijat ham khat ana kiphin ta a, tua amaho sanga kinukhah ta ti hi lunggel anei u ahitan, hijeh a chu tua hi amaho hin Greater Nagaland ti jong hi adalha kit tauvin, ajat chom beh a hi agamsung kehletna ding bou hi tohgon anei uve ti pa hi mu ahi jingin, hijeh a chu inam lamkai hon jong hoitah a pan alah uva, igam hi aneo be thei talouna dinga tohgon hi anei jing u ahi ti pa hi mi tampin ihet diuva hung kiphongdoh ahin, Tiger Road ahin, German Road ahin, hiche ho chungchanga jong hi ichenkhompiu Milong ho hi nasatah a lungneo gam u ahitai ti jong hi ihet theina diuva isei u ahin, hiche ho hi tu le tu a kisumit jongle aumsa ahitan, hiche ho hi mang thei talou ahin, hijeh a chu amin kijih lou jeh ham, ahiloule eihon hiche lai lamlhah thei uva, amin achom ikhel vang uva chu Amang ding chi ahi tapon. Hiche ho maimai ahi. Lunghan a, ahilouleh ichenkhompiu ho chunga mo lunghan ding ahipoi kanam mite ho. Eiho tup le doi hi lenjo ahi. Hijeh a chu, hiche neo themthem ho ahi. Lungneona ding, lunghanna ding, imacha umpoi ti pa chu, mi tampi social media a hi ikinel jiuvin. Eiho hi, ilungneo uve, min thil khat asei ahile, ijui paipai uvin, isumang paipai uvin, ipi bol a hiche chu kibol ding ham, ilethuh diu ahi ti hi, lunggel jat chom chom isei uvin, asei ho chu hung potdoh uvin lang pan u hite kiti le, koimacha hung potdoh ji lou ahi. Hijeh a chu social media ho ahi, amanchah dan ithep mo ngaiyin, kasei thei nai, kabol thei nai, kei hichea um kahin, ken hiche thu kasei ahi, kei dinga imacha aboina umpoi ti ahi, thu mo seisei lou ding ahi. Nangin thu neokhat nasei khel jeh a, nanam mipi ijat ham khat aboi thei a um e ti pa hi ihet nauva, social media a kampao dan, thujih dan ho hi ithep diu ahi ti pa hi, achaina kaga sei thei hintin, aban le injo a isei u. Manipur gamsunga hi tuletu a hi PR um ahin. Hiche PR hi alhingchetna akikoi lou vanga hi sepai thaneina hinalai ahin. Hiche dungjuia chu central government ho hin i ati le Meitei gamsung hihen, Kukite gamsung hijongle kiboina ho hi kasuthip thei in, keiho power hi ahung len thei dem ti a itohgon anei uva, muntina hi, combine operation hi abol jing uva, hita chu intelligence hi alah lah jing u ahin, eiho nam sunga jong hi, eiho maman, report ikipeh lou uva ahile chun amahon imacha kholdoh diu umlou e, ajeh chu eiho gamsunga jong hung lut thei lou, eiho chenna a jong masang banga chu anop nopna patrolling jong bol thei lou ahin, hijeh a chu amaho hin tua itohgon anei u hi ipi ham tile sum le pai mangcha ahi. Eiho eimat ding teng le eimi amanchah uva, Meitei amat ding teng le Meitei ho mama hi sum apeh uva amanchah uva. Hita chu amahon confirm evidence, confirm report amu teng le hin direct a alom lom a hung uva, hita chu mi amat got jiu ahi ti pa hi, ihet diu ahin, inam sung u hi ikisuhtup mo angaiyin, koi hijongleu hen, inampi a dinga setna, inampi ding, inampi makho johdoh hi ium louna diuvin kanam mite ho kahin temkit in ahi. Janlhah a jong chu iboina ho chu ihet diu ahin. Meitei ho chu alangkhat a ahung boi u jongle, post khat vei akhet nauva ahile mi ajatel a hung lhaidoh thei ahin. Eiho a chu post ijat vei kikhen jongle, asom a kihung lhaidoh bep ahin. Mi 20, mi 30, atampen a mi 30 kisuhto jongle, ilunglen ahitan eiho chu. Ahivang mi 30 jong kilhing jou louva, hiche chun sepai mi 30, 40 hung ho kiting ji ahin, hijeh a chu inam sung genthei hahsatna hi mi a toh kitoh lou ahin, eiho a dinga hi nasa dehset ahin, hijeh a chu ichih thei u angai. Tua jong hi eiho keu ahipoi, Meitei ho jong hi alom alom a hi, aban ban a hi amat doh doh jeng uva, athingnoi ho hitah tah, arambai ho hitah tah, mi phalou ho, Meitei lipun ho hitah tah, hita chu aban ban a hi akhol uva, aloidoh, aloidoh jeng ule amaho lang 40 val, 50 lhing nom ahitai. Ahinla eiho lang ho hi ilhom uvin, ase jong ibol pouvin, ibol khel pau hi, eiho le eiho ikijohdoh uva, ahilouva le eiho le eiho lim ikikap uva, social media a status i update uva, hiche lai muna kaumin, hiche kabolin, khuche kabolin tia ibol pauva hi, min hoitah information ichungchang, eima umna, eima location, eima information, min khol, ahin kholna chunga, eihon nomtah a status a update ikibol jeng, iumna, ichena, hiche lai mun, khuche lai mun, ibol bol jeng pau jeh uva jong hi, eiho dinga chu, kichangkangsahna, kikhantousahna inei u ahin, ahinla, hiche ho chu, sepai ho dinga chu, track nomtah ahilouva ahile, matna nomtah khat ahin, hijeh a chu, hiche ho jong hi ikichih thei u angai ti jong hi avelin kahin sei kit in ahi. Tuhin CoTU ho thuphon neocha gah ve leu hen. Vangset umtah in isopiu Mister Lunkhogin Kipgen, alias Hitler kiti ahin, ama hi ana mollim tan, hijeh a chu tuni a hi, Kangpokpi volunteer hon jong program nasatah anei uvin, CoTU tohgonna noiya hi pung 2 teng le hin Martyrs Cemetery a hi vuilimna kin ho jong nei ding ti hi tohgon anei uvin, alhang gamkai sunga kiloikhomna leader ho hihen, nungah gollhang tehse chapang hijongle atam thei pen a hiche Martyrs Cemetery a pung 1 le keh lah a hi mipi kim teitei ding, ahun hi, ti chu akin hi pung 2 le hin kipat thei teitei ding a hi tohgon akinei e ti jong hi hetsahna ahin bol uvin, hiche chu CoTU thalheng a mipin iga het theina diuva avela ihin phon thei u hintin, vangset aum lheh jengin igamsung uva hi doctor hoi, doctor pha akinei jou pon, igamsung uva adamlou kijen theina ding, ahilouleh ana asa kiven theina ding ho jong hi project ana kinei go ahin, ahinla inamsung kivaipoh dan hi akitup thei jilou jeh a hi thil khat igon jongle ana hithei behseh lou dan a hi ahung umdoh jin phamo akisa in, ahithei ahile kanam mite ho ipil thei uva, ei le ei damtheina ho jong hi ikiven tup diu ahi, imo bol bol lou diu, imo um um lou diu, kisuhtheng jinga, ei le ei kiven jong hi natoh poimo tah khat na jong inei diu ahi. Hijeh chun kanam volunteer hon jong ihet diu khat chu, ichenau, ikengkoh kot ham ahilouleh isangkhol kot ham ho hi sot tah tah kivan ding ahipoi. Tu le tu a imacha toh hih jongle chun nunga natna jat chom chom toh thei ahin, tulai hi vannoi leiset na hi natna kidang dang hi potdoh ahitan, hijeh a chu kanam volunteer ho jong ikiven diu, ikithensah thei chan uva, ikithensah uva, damtheina lang jong hi important ipeh u angai ti chu achaina a iga sei thei u hintin, hiche chan chu tunia Governor le Meitei government ho kihoulhahna ipi ham ti ihet theina diuva in sei u le, igam inam sunga PR aum jeh in NIA le CBI natoh hiche tobang ahi. Hijeh a chu hiche ho a kona iti kivendoh diu ham ti neokhat iga sei theinau hiche chan chu hintin, tuni Kuki News ve jouse nachung cheh uvin kakipah thu kahin seiyin, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.